E o ina le mawhai no ulu whale i matamata no. E wala vai ani wapai. Mātou te maluai. O lo tanu na te whana wai. O lo tanu na taola ai. Ma ta tau tua ai leo langa atoa. Awa avea ane i meo polo kiki. Ma mea ua whewaa i ai so tanga o ainga. Uyo lea. O te lei so ona nofo i nei sa matau le ova ma le luas futau sanga. Sa lo le ala lea na ta pena i le tua. Tato i tu malo. Tasi ala mea na matou o mai ai. Na matou ta watu. Matou o mai ta watu. O le atua le faʻatuatua i ai faʻatuatua i le atua sa maua tasi. O le atua e ola ma e ola e whavau. That is our God. Le atua na matou o mai le aso nei ta watu. E tatou i tu malo. Ia tatou maua le nganga whamangalo. Ia tatou nu tele I whalalatai. Ia tatou sa ili I lalo malo. O lo usau whaalua le nei. O manao ai o mai le pule la ale I nei. Le ngele I o mo mua mai I nei. O le pule la ana whamanuia I eisa moa I le ainga o le whatuatua I le atua sa mo tatu. Mo ua palapala ma mātongi tongi o na tino. Ai mata utia la na ngaluenga na whai. Tātou I tu malo e le sau whaalua se manuia o se tangata. A le tai au ma le aso le nei. O le a whale I le whale o le atua le loto. Tātou sa ili I lalo malo. Sau noa taʻitaʻi o le sauninga o le a le pulenga. Tātou te mana na o e pulea le tātou I tu malo. Tātou o le pulenga e moni le lofa. Ma tātou mata tau I le atua. Yet, that whether we are black or brown or white, we all bleed the same red blood of patriots. We all enjoy the same glorious freedoms, and we all salute the same great American flag. And whether a child is born in the urban sprawl of Detroit or the windswept plains of Nebraska, they look up at the same night sky, they fill their heart with the same dreams, and they are infused with the breath of life by the same Almighty Creator. So to all Americans, in every city near and far, small and large, from mountain to mountain, from ocean to ocean, hear these words: you will never be ignored again. Your voice, your hopes, and your dreams will define our American destiny. And your courage and goodness and love will forever guide us along the way. Together, we will make America strong again. We will make America wealthy again. We will make America proud again.
we will make America safe again. And yes, together, we will make America great again. Thank you. God bless you.